D ass wis xemsa n tilḥin, aql-aɣ d larebɛa ass-agi, atan qrib 6, newweḍ-d ar tɣiwant-agi n l'Ontario mi qqaren Wendover. Wendover, atan ar daki, ar leǧwayeh-agi i d-wwḍen, nettaẓ ɣur-sen ad ten-nwali, Sifax d Masinisa, donc atan qqimet-d azal n 50 kilumitren i wakken ad awḍen ɣer Ottawa, taɣiwant tamanaɣt n Kanada, anda ay yili dinna ass n ssebt rassemblement, asegrew meqqren dinna di tiɣilt n Umni neɣ la colline parlementaire. Atan ihi mi d-wwḍen ar daki Masinisa akked Sifax, wwḍen-d ar Wendover, tamdint-agi, taɣiwant-agi tamecṭuḥt kan i d-izgan di l'Ontario, ɣef lewhi 50 kilumitren si Ottawa. Qqimen-as-d kan kra n wussan, 50 kilumitren, atan daki aql-i d tama n Sifax d Masinisa. Masinisa isenyaf ad yeqqim s lmask. Azul fell-ak a Sifax. Azul. Azul fell-ak a Masinisa keččini. Azul fell-awen, tanemmirt-ik mi d-terziḍ ɣur-neɣ. Masinisa, ass-agi d larebɛa, d ass wis xemsa, mazal-awen kiki sin neɣ tlata wussan ad tawḍem, i neɣ akka? Ouais. Masinisa, Sifax nehḍer-d yid-s yakan, keččini Masinisa, amek akka tḥulfaḍ? Ikma-s agu d-yettban fell-awen akka? Physiquement, oui. Physiquement, oui, hein. Neɛya. Teɛyam. Moralement, je suis très en forme. Très en forme. Ouais. Moralement, c'est très bien. Ouais. Atan s wannay amaziɣ, ma ldi-t-id kan ad nwali d acu i yella deg utriku-agi-inek, atan anwa i d-iweṣfen daki? Daki, c'est la marche pour la liberté des otages kabyles, Montréal, Ottawa, ki ttwalim akka. Neɣ imeḥbas. D imeḥbas, atan. Akka. Ad uɣaleɣ akk keččini a Sifax. Ḥku-yaɣ-d d acu, amek i iɛedda le trajet-agi yakk? Le trajet-nni iɛedda bien, à part les problèmes. Ayan iḍarren-ik, ha? Iḍarren, dayen. Ayan iḍarren-ik. Telḥam-d azal 150 kilumitren, neɣ? Ur ẓriɣ ara exactement. 150, parce que walaɣ di tura qqimet-d 58 kilomètres à Ottawa, donc, ouais, akken i vers 150. Ouais, c'est que azekka ad nexdem 20, azekka 20 aussi, après le reste, c'est Gatineau, arma d Ottawa, il y a une marche de 10 kilomètres qui est organisée, on partira de Gatineau. Très bien. Ouais. Kečč d atriku-inek, kečč i d-imarkan deg-s, tzemreḍ ad t-nwali? La même chose, juste la photo. La photo n wid icenna, Lfuḍil Agrawli. Lfuḍil Agrawli, ouais. Akka, très bien. Donc, akka, atan tura tḥebsem daki, wakken ad truḥem, ad tesgunfum deg useččay-agi, restaurant. Ad ken-tebɛeɣ, ruḥet. Atan ihi kecmen-d ar restaurant, kmandan, atan ččan. Ad uɣaleɣ arma d ɣur-sen s iseqsiyen, ad bduɣ si Masinisa. Masinisa, kenwi, si Montréal alamma d Ottawa, llan swaswa 202 kilomètres. Tura qqimen-awen-d à peu près, xli-ken 51 kilomètres i wen-d-yeqqimen, ad tawḍem. Amek i tleḥḥum s GPS, j'imagine, hein? GPS, ouais. Et GPS yettwehhi-ken swaswa ɣer ubrid i wezzilen? Oui. Ouais, des fois, nettxalaf-it parce que, au lieu de ad tdewreḍ kan, vaut mieux truḥeḍ droit kan. Des fois, ttxalafeɣ-t, mais je regarde toujours le point anda naweḍ. Donc, sinon, yettmuddir toujours le bon sens. Ouais. Sifax, keččini, ttwaliɣ tayeḍ mliḥ, iḍarren-ik tqerḍḥa kan ma ruḥeɣ ad ttẓallan, nekk akka ussan i iṣeɛben ɣef wiyaḍ. Iḍelli d wass-agi. I yuɛren aṭas. Oui. Iḍelli d wass-agi, surtout ass-agi, mi nkumaṣa ṣṣbeḥ-nni, yella yekkat ugeffur. Après, on a... Amek telḥam deg ugeffur, neɣ Oui, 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 nelḥa deg ugeffur, oui. Telḥam deg ugeffur, ha? Ouais, on devait partir à 9h30, on est parti à 9h30. Ah, donc ad trespektim les temps i tesɛim. Ouais, sinon ad tselkeḍ à 19h ou 20h, donc c'est vaut mieux ad truḥeḍ arma ṣṣbeḥ-nni. Masinisa, ma tuɣem deg yiḍ s usu, tqersem, ha? Awa, neɛya. Taguni ad d-tas tout de suite. Exactement, oui. Des fois, nebɣa akka ad nwali d acu yellan les informations, on n'arrive pas. Ok. Tellement neɛya, nkan tout de suite, ouais. Sinon, iberdan, a Mass Sifax, llan leɣwabi, isaffen, yella kullec. Twalam, d'autant plus, atan tura d anebdu n les Indiens, akken i qqaren. Yelha lḥal ciṭṭaḥ quand même, hein. Ah ouais, dans ce côté-là, ah ouais, les vacances, mais c'est ḥar. Ok. Mais c'était vraiment, yecbeḥ mliḥ umkan-agi. Tesmenyafeḍ keččini, a Massinissa, yukan axir d taswiɛt nniḍen, mačči d tura? Mačči d lweqt-agi, yukan axir ahat di tefsut neɣ deg unebdu, tikwal yettṣubbu ugeffur tura dagi, lweqt-agi, non? Oui, mais atan, on a de la chance quand même, ulac aṭas ugeffur, donc, bah, les journées ur semmḍit, ur ḥmint, bah, c'est juste parfait. Ouais, donc, c'est ça. Tura ad teqqim kan, tura seg ar ɣur-wen. Donc ad truḥem tura, ad telḥum, ad ternum waḥed azal n 10 kilumitren, akken ad truḥem directement s usu, akka, a Sifax. Mazal ad nernu kra les kilomètres, après naweḍ anda ara neṭṭes. Ok. Tanemmirt, a Sifax. Tanemmirt. Atan ihi Sifax akked Massinissa kfan učči, atan tura ad kemmlen tikli-nsen. Ad ten-tebɛeɣ cwiya. Ad ten-tebɛeɣ s tkeṛṛust. Oui, c'est pas facile, madame. Allez, au revoir. Bye bye. Ihi ad ttewjaden iman-nsen, ad kemmlen tikli-nsen bac ad awḍen anda akka agnen. Nekkni ad ten-tbeɛ deffir. Sifax d Massinissa. Qqimet yid-neɣ. Atan ihi, tebɛet-ten-id s tkeṛṛust. Atan Sifax d Massinissa, mi lḥan akka cwiya, atan bɣan ad kecmen yiwet tḥanut-agi, xaṭer acku yessawẓug Sifax, yebɣa ad yaɣ ddwa waqila. Ad nruḥ ad nwali. Donc, acu k-yuɣen, Sifax? Le genou. Iqerreḥ-ik le genou-inek? Ur yettpli ara mliḥ, ẓriɣ. Ah oui, melmi d-yebda? Ça fait 3 jours. 3 jours aya, hein? Oh là là. Tagi mačči d la bande, tagi, a Sifax? Ouais, mačči d la bande, je pense. La bande, c'est normal. Normal kan. Seqsi, seqsi, ini-as kan ma tesɛa. Oui. Ha? Seqsi kan a Massinissa. Oui. Pardon? Vous parlez, elle parle français. Oui, oui, absolument. Est-ce que vous avez des bandes chauffantes pour des petites blessures comme ça? Ici, on a du Voltaren. Je peux voir le Ouais, Voltaren. Voltaren. Je vais aller voir. D'habitude, oui, on en a. Ouais. Ici. Mais c'est petit, elle dit. Il n'y en a pas plus grand que ça? Non, c'est les seuls qu'on a malheureusement. Vous n'avez pas un truc pour les semelles alors, hein? Non, malheureusement, il y a une pharmacie à Wendover. Oui, c'est fermé. Pas ouvert en ce moment, mais... Ouais, ouais. 11 et 26. Voilà. Bonne soirée. Allez, au revoir, madame. Au revoir. Ad kemmlen tikli-nsen, atan qerḥit uḍar-is, Sifax, yuɣ-d la pommade, i meqqaren Voltaren, ama ad s-ikkes ciṭṭaḥ uqraḥ. Atan nleḥḥu tura ɣer Thurso, Québec. Atan daki d tameddit, newweḍ-d ar traversée-agi, ad ṭṭfen lbaṭu, akka, lbabur yettawin si l'Ontario ɣer Québec, akken ad ruḥen s anda ara nsen, ad ruḥen ǧwani, temdint i meqqaren Thurso. Ihi, tura ad nruḥ ar dinna, nekkini, ula nekk ad iliɣ yid-sen s voiture-agi, ma tili, ma d-yas lbabur, ad nruḥ deg-s. Atnan wwḍen-d ar traversée, ki meqqaren daki, qqaren-as traversée, ferry s teglizit. Sifax neɣ Masinisa, d acu akka, acu akka yellan akka tura, acu akka tettraǧum? Tura akkagi aql-aɣ ad nettraǧu ad d-yaweḍ traversée, bac akkagi aql-aɣ l'Ontario, bac ad nruḥ ar Gatineau, Québec. Voilà, ar dinna. Kan traversée. Tura, ama Sifax, tura anda akka tensem, ur yebɛid ara sya, normal. Tameddit-agi, atan yeɣli-d yiḍ. Ouais. Ok, ihi ad ken-tebɛeɣ, ihi ad nerǧu lbaṭu-inna, atan ad d-ileḥḥu, lbabur-inna ad ken-yawin, ad d-ileḥḥu, ihi qqimet yid-neɣ. Atan tura ad nekcem ar traversée. Atan wwin-ten-id yid-i, wakken ad nekcem s voiture. Tanemmirt, saḥit, tanemmirt. Atan akka, aql-aɣ yid-sen, bac kan ad nruḥ kif kif di tkeṛṛust. Tettwalim, donc, Sifax d Masinisa deffir. Aql-aɣ tura di tkeṛṛust-agi, ad nettraǧu lbabur-agi ma yeddimaṛi, ad iruḥ, ad yaweḍ ɣer tama-inna nniḍen d Lkibek. Qqaren-as tamdint-agi Thurso. Dinna llan kra n Yiqbayliyen i d-iruḥen si Gatineau, ad ɣ-d-mmagren. Akka i wen-d-nniɣ, aql-aɣ di traversée-agi, lbabur-agi yettawin si temnaḍt-agi n Ontario ɣer temnaḍt-agi n Lkibek. Atan neffeɣ-d akka di ucṭaḥ ubeḥri. Sifax atan ur yezmir ad d-yers, xaṭer mazal k-yettṛuḥ uḍar-ik, Sifax, ha? Ouais, mais après, surtout. Ha? Ara qqim surtout. Ah, d asgunfu kan. Masinisa, atan aql-aɣ di traversée. Sanga i tetteddu akka tura akkaki? Aql-aɣ teddu Thurso. Ah, Thurso, akka i d-yenna Masinisa, tebɛed akki lewhi n 45 kilomètres ɣef Gatineau. Ad wen-d-iqqim, mačči aṭas i wen-d-iqqimen ad tawḍem ar Gatineau. Donc, ad kan nsen, iɣli-d yiḍ, akka i tettwalim, mačči kan d yiḍ, d ageffur daɣen, atan ula d llak-agi yemhewwel, akka i tettwalim akka. Akka ad tettwalim, donc aql-aɣ nruḥ-d, nruḥ-d s tkeṛṛust-agi, wakken kan ad ntraversi le, isem-is, le traversée-agi, akken ad nerkeb deg-s asif-agi, neɣ le lac-agi, ad t-ntraversi, ad nruḥ ar Thurso. Ihi, qqimet yid-neɣ. Atan ihi, tura kan i d-iwweḍ. Lliɣ tama-inu, Sifax, ar deffir-inu, Masinisa. Aql-aɣ, ihi, tura ad ners, atan ldin abrid, ad nruḥ. Ad ɣ-ttṛaǧun sin Yiqbayliyen, ad ten-id-twalim akkaki. Atan ad ɣ-ttwalim. Atan newweḍ. Ad nruḥ ad nestasyuni quelque part daki. Atan, isem-is Maxen, azul fell-ak a Maxen. Azul, azul. Donc, atan ihi. Atan ihi, newweḍ-d, neffeɣ-d si lbabur-nni, win qqaren akki le traversier, s teglizit le ferry, yettawin gar tamnaḍt n l'Ontario d temnaḍt-agi n Lkibek. Akka i wen-d-nniɣ, qublen-t-id sin n Yiqbayliyen, mi d-ners akki di d le port-agi n Thurso, amezwaru atan netta i ɣ-d-iṭṭfen lkamira-agi, ma d wis sin d Maxime Mayna. Azul fell-ak a Maxime. Azul, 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 avant tout s imsebriden-nneɣ, imsebriden n yiseɣ. Donc ça fait 5 yyam nutni d tikli, ɛyan, xedmen-t i imeḥbas n tmurt, pour sensibiliser la communauté internationale, en particulier les médias canadiens et le Premier ministre canadien sur la condition inhumaine des prisonniers kabyles. Donc, ass-a, lɛeslama si Sfax, lɛeslama si Usirem. Aql-ikum, après 5 jours n tikli, tura tuɣal-d ɣer Québec, ad nkemmel pendant 3 jours. Ad s-nini i wid ibɣan ad d-yas, ixdem yiwen n wass n tikli, azgen n wass, lɛeslama-nsen, ad ɣ-d-contacten par courriel yellan sur l'affiche. On va leur donner la position. Il faut comprendre aussi par mesure de sécurité, on ne donne pas la position à tout le monde. Zemren ad lḥun ayen imi zemren. Wid ur nezmir i lḥu d ixeddamen neɣ beɛden, il y a d'autres moyens pour aider, soit en envoyant l'information aux médias locaux, en contactant leur député. Il faut informer votre député sur la marche des jeunes kabyles de Montréal à Ottawa pour les interpeller. Au Canada, ça se fait et ça marche généralement, surtout en ce qui concerne les députés fédéraux. Voilà. Wid qui ne peuvent pas faire ça, ils peuvent aider autrement, soit par la logistique, en leur ramenant la journée, soit à manger sur le chemin, mais il y a d'autres façons d'aider. Mais surtout, n'oubliez pas la dernière marche, le samedi prochain, qui commence à 9 heures, à partir du stationnement Grébert à Gatineau. Awit-d arrac-nwen, tiwaculin-nwen. Tikli mačči d tameqqrant, quelques kilomètres, pour y arriver vers midi à la colline parlementaire, où il y aura un petit rassemblement, un rassemblement, et on va remettre une lettre au bureau du Premier ministre. Voilà, tanemmirt-nwen, wa s-nini i yimsebriden-nneɣ, bravo, bravo et bravo. Ssarameɣ ahat imeḥbas n tmurt, mi ara ẓren acu mi txedmem, au moins ad sraḥen cwiya deg wul-nsen, mais ssarameɣ aussi l'action-agi va donner des résultats. Et je vais dire aussi, je vais transmettre aussi un autre message à la majorité silencieuse kabyle. Wid i yellan deg tmurt ur zmiren ad hedren, on les comprend, mais sérieusement, mi d-ilim di Canada neɣ deg Fransa, on n'arrive pas à comprendre c'est quoi ce silence. Voilà, tanemmirt-nwen. Ayen i d-hedreɣ-agi ɣer taggara, chacun regarde dans le miroir et comprend s'il est concerné par ça ou pas. Tanemmirt. Tanemmirt a Maxime ɣef imeslayen-agi. Tura ad ruḥeɣ ɣer Sfax. A wi yufan ad d-yini tura, atan yesgunfu daɣen i tikkelt nniḍen dagi di Thurso. Yella wayen s ad t-id-ternuḍ ɣef wayen i d-yenna Maxime, a Sfax? Tamezwarut, c'est la communauté kabyle yellan dagi, akken ad d-ruḥen ass n ssebt. C'est un devoir, c'est un devoir, c'est un devoir, c'est un devoir. Ass-agi tewweḍ lḥedd-is. Ass-agi ttawin win, il y a 2 semaines waqil, win tameṭṭut umeḥbus rnan-tt. Arraw-is, anwa yeẓran anda d-ggran, d acu i asen-yeḍran. Lbaṭel iɛedda tilas i tmurt-nni, mačči d izdi, parce que ma teffɣeḍ ad twaliḍ timura nniḍen, ccɣel-agi werǧin iṭerru-d. Ma wwin-k ar lḥebs, ma wwin-k ar lḥebs, ma wwin-k ar lḥebs, ad k-jujin avec des preuves. Ad k-jujin après une enquête, avec des preuves et tout ce que tu veux. Nekkni wwin arraw-nneɣ condamnés à mort, ni enquête la qrib ula d ḥaǧa. Wwin arraw-nneɣ, d nutni i yesserɣen, d nekkni i wwin leḥbus. Nutni i iceɛlen times di tmurt n Leqbayel, tizemrin reqqent-d i tciṭa d akessar. C'est vrai, llan les changements climatiques, mais times tettekk-d s wadda tettali d asawen. Nekkni di tmurt n Leqbayel, sufella tettṣubbu d akessar. Acimi? Teẓram akk a Leqbayel. Meɛna ass-agi tewweḍ lḥedd-is, ass-agi mačči d yiwen, mačči d sin. Ass-agi aql-aɣ ugar n 500. 500 n warraw-nneɣ, deg imeddukal-nneɣ, di site-nneɣ i yellan dagi. C'est un devoir ar Leqbayel ad ffɣen. Dagi, di Fransa, ma leḥqen warrac-agi ɣer Genève, je veux dire, mačči Fransa, je veux dire en Europe, et un peu partout. I yal yiwen ilaq ad yeqdec, yal yiwen ilaq ad yekker, ass-agi d nekk, azekka d kečč. Ma ṭṭfen-k ifassen-nsen, teẓram d acu i sen-xeddmen. Je vous souhaite jamais ad ken-ṭṭfen, jamais ad tilim une famille, une famille d'un prisonnier, jamais ad wen-d-iḍru ccɣel-agi, mais ma teddamt akka, ma nedda d tsusmi-agi, tasusmi-agi nesya-tt. Acḥal d aseggas-agi nessusem, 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 d acu i ɣ-d-tewwi 500 imeḥbas? Tewwi-yaɣ-d acḥal n wid yemmuten di Larebɛa. D tasusmi-agi i d-iwwin ccɣel-agi. Wamma lukan i d-nekkir asmi akken wwin imeḥbas-nni imezwura, Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Azaɛim, ur cukkeɣ ad terreḍ Larebɛa. Ur cukkeɣ ad mmten ugar n 350 n yemdanen di Larebɛa. D warrac-nni condamnés à mort 49. Bla wiyiḍ, yal yiwen, mais c'est du ridicule. D tamurt n les Mickey. Dagi sɛa wen-d-iniɣ, ittiɛad-asen ssebt. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Si Faṛ. Tuɣal ad ddiɣ ɣer Massinissa. Massinissa, keččini, yella wayen i d-ternuḍ dagi di Tirsu? Dagi di Tirsu, nekkini ad awen-d-iniɣ ad snemmreɣ aṭas atmaten-iw Maxen akked umeddakel-is, steṛḥben s-yes-neɣ dagi. Ruḥen-d si Gatineau. Ruḥen-d si Gatineau ɣer Tirsu bac aɣ Ur d-fkin afus n tallelt. Ouais, exactement, c'est ça. Nekkini ad snemmreɣ aṭas, aṭas. Tanemmirt a Massinissa, akka tura ad ten-neǧǧ kan ad ruḥen, ad sgunfun deg ṭṭsen, pour dagi di Tirsu, azekka d ass nniḍen, maca qbel ad ken-ǧǧeɣ, ad uɣaleɣ arma d Maxen, wi yufan keččini a Maxen, s tmuɣli-inek ɣef lmask-agi i yexdem Massinissa, est-ce que tzemreḍ ad tfehmeḍ wacu yexdem lmask, Maxen? Nekk ttwaliɣ d ayen yelhan, aṭas n Leqbayel, xilla Leqbayel di Kanada neɣ deg Fransa, qqaren-ak ils bougent pas, ils font rien. Mais il y a des, parce qu'ils ont des familles tmurt. Qqaren-ak nugad twacult-nneɣ, nugad ur nkeččem ara ɣer tmurt, nugad ur ntett ara tibexsisin pendant l'été, sɛiɣ weltma, nesɛa merra aytmaten-nneɣ, isetmaten-nneɣ, tawacult. Mais il y a moyen, voilà, ça prouve belli, malgré la terreur, on peut avoir des masques. C'est une façon de dénoncer aussi cette peur et aussi de se protéger de cette dictature. Tanemmirt-nwen. Ad nruḥ tura ad ten-nawi srid anda kan nsen, ɛyan mliḥ mliḥ. Ihi, ad wen-d-iniɣ timlilit ass nniḍen. Qqimet di talwit.